Asam gadang tu. Urang bypass tu, ah. Urang bypass arah Undang tu, ah. Sampai ka Pulau Sawah tu nah. Situ, Pak. Yang isi pondok di mana? Ya. Yang video kat mana? Padang jam bara sih, di Padang. Aku ni kata-kata. Dia mandi bego di pasar. Ini biasa. Nah, maksudnya celana pendek kok disuruh. Apa kok celana pendek? Kau tahu, tak main luluk dek. Oi, tak main luluk dek. Magrib. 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 Ah, di situ ni dah. Itu turun, Bapak. Luncur itu turun, Pak. Iya, itu dia kan. Nampak lah, nampak, Pak, ni. Balik, Pak. Dek lupa, yo, dek lupa, dek ka baliak ko. Wah, tak ajar orang tu. Ajar orang tu. Panjangnyo bara? Baliak se, kaben ka siko jadi kaben. Baliak siko, baliak ka bawah. Ah, dari tadi.